أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. Baadiŋ UDP-nkoolu. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu. Ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP. N be n na kontondiroo samba la n na party leader kaŋ, meŋ keta n faŋo faa ti, Pa Ousainou Darboe. N be kontoŋ na, n be niŋ family bee kontoŋ na, n be UDP supporter bee kontoŋ na, biriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ fo ka taa diaspora. N na kontondiroo be ali bee ye. N baadiŋ Gambiyanoolu, i ye a loŋ fo n se tooɲaa le fo ɲoo ye, niŋ ŋa tooɲaa fo ɲoo ye ŋa naa taa. Tooɲaa fo dulaa, niŋ i maŋ tooɲaa fo doroŋ, a ka naa tiɲaaroo le samba naŋ. I ye a loŋ diyaamoo meeta, ŋunuŋunoo meeta, dadaaroo meeta. Bari n be ɲoo deemaa la le silaŋ, ŋa finti ŋa tooɲaa fo. I ye a loŋ n faamaa Pa Ousainou, wo faŋo ye ɲinnu taa le ka i bitiraŋo taa ka i biti. Haa, bari n faa maŋ a loŋ ko ɲinnu be a siŋ kolobosindi kuwolu to de. N faa nene maŋ wo loŋ, ndeysaan. N faa wo fanaŋ niŋ a ye ɲiiɲaa ke moo morondi, i ye a laata moo morondi na, wolu bee fanaŋ ka a jamfaa le. N faa Ousainou, niŋ i ye ɲinnu tu moolu buloo kono nuŋ, biriŋ cuku. Tumandoo ɲinnu be ɲiŋ kuwo meŋ na, a be daŋ na le. Bari Ala be i joo la i ŋaniyo la le. Wallahi, i ye jamfaa meŋ siti i kamma, a jamfaa te work noo la. Ala be i tenkereŋ na le, anduŋ Ala be i busa la busoo la le. Baawo ite ye ŋaniya kendoo le soto i ye. Sii i ye naa ɲinnu labaŋo jiibee. A te work noo la, i ka meŋ ɲini i te a soto noo la, i lafita i taa daameŋ i te futa noo la jee, anduŋ Ala se waaɲaaroo bondi i kaŋ. Haa. Moo wo morondiŋ i be looriŋ i ye Pa Ousainou Darboe, i ye i bee kele le, kiliŋ ti jee i maŋ meŋ kele, hani nte Binta Dabo. I ye keloo bulandi n noo kono, hani bii i be keloo bulandi la n noo kaŋ. N faa Ousainou. Itolu wo moo kiliŋolu, itolu le ka naa naŋ, i ye n tiɲee, itolu le ka naa naŋ, i ye kumoo bee fo n ye, Die Hard be teŋ ne, Die Hard ka bula moolu le la, Die Hard ka moolu le neŋ, bii moo maŋ lafi tooɲaa fo la. Bii ntolu jamaanoo mantoo labaŋo moolu, niŋ i ye tooɲaa fo doroŋ, i ko i ka bula moolu la le. Niŋ i ye diyaamoo fo doroŋ, i ko bari i ye a fo ɲaamiŋ, i maŋ ɲaŋ na a fo la ɲaamiŋ. N ko ŋa a mira tooɲaa, niŋ i maŋ wo fo a ye seneyaa. I ye a fo a ye beteyaa, i ye a fo a ye bambaŋ. N maŋ a loŋ i be a fo noo la ɲaadii le. Niŋ i ye tooɲaa fo i la kafoo fanaŋ ye, i ko i ye i nuwo le taa, i ye muroo bula a kono, i ye i nuwo taa, i ye a wuyaa naŋ, i ko moolu ye a saba. Ali la kuwo koleyaata le de. Ali la kuwo koleyaata baake, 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 baake. Bari fo n se tooɲaa fo ɲoo ye. Silaŋ ali te maabo la fita koto jaŋ. Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Comme ça ŋa a fo ali ye ɲaameŋ de, a be wo le ɲaama. I ye moo bee le batandi, i ye moo bee le toora, i ye kankeroo sika i ye a laa moolu kaŋ, hani party leader yaa sita i ye i tiɲaa. Pa Ousainou wo buka understand. Mennu ye a loŋ ko i mu Pa Ousainou na soojaroo ti, i be looriŋ Pa Ousainou, i ye wolu bee ke nendirilaa ti. I ye ɲiŋ Bakary Tarawale wolu bee bula wo le kono. Bari silaŋ, waaɲaaroo be finti kaŋ naŋ ne. Die Hard bulandi, i be a fo la wo ka ke teŋ ne. Die Hard de, niŋ i ye a loŋ ŋa Adama Barrow taa fo ali ye jaŋ ne. Atolu wo UDP diŋolu, ali be ɲoo soosoo la fo biriŋ pataaroo kumata paw, dimbaa ŋalasita, wo koolaa la atolu naata kuwo le je. Ɲiŋ doo fanaŋ pataaroo le be siisii kaŋ, janniŋ a ka mala m be ali alert la. Ɲinnu be meŋ to a te work noo la. UDP diŋolu, ali ali koo dii ɲiŋ moolu la. Fo niŋ ɲaatonkayaa mu neŋ, forcé lem pour moolu ye a dii ite la. Ŋa naa ŋa i barakandi, ŋa n na duniyaa kuŋ palaasi kummaasi ka ŋa a dii i la ŋa i barakandi. Fo i ka motoo saŋ noo moolu ye bii, i ka a dii i la. Patiyo la kuwolu ka tara jee, haaju kuwolu, ite te duŋ na wo to. Hani, ali i korosi de, hani i dunta luwo le kono. Ali n na ɲiŋ kumakaŋo, niŋ ali maŋ laa n na, ali duŋ social media kono. Ali buka ɲinnu je i ka i la kodoo pour ka a bondi poosoo kono. UDP fuwaaroolu, wolu le ka naa naŋ luwo kono, i ye kodoo dii i la. Niŋ i pareeta i ye i koo dii i ye taa. Aniŋ ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i ye i surround teŋ, i ko i be sii keloolu la. Atolu maŋ a loŋ muŋ ne be keeriŋ de, m be diyaamu la ali maŋ soŋ na, sii kuwo le be keeriŋ de. Mandinkoolu, aniŋ sii koteŋolu, ali ŋa ɲaa yele. Meŋ be keeriŋ, a te work noo la, hani diaspora, Kafoolu le be looriŋ jee mennu ye a loŋ ko i maŋ tara UDP kono, wolu le be ɲiŋ taa la, i be i push kaŋ. Bari moo te coup d'État ke la noo ɲiŋ patiyo kono de. Anduŋ moo te Ousainou Darboe coup d'État la noo fanaŋ. Atolu wo NPP diŋolu mennu ye a loŋ ko ali be diyaamu la, hani moolu la audiolu, hee, ali be a saakulee tindi la. Meŋ be atolu la kafoo kono, kafoo be juru kaŋ. Ali nimisoo meŋ be atolu NPP diŋolu la, wo te moo la. I ye atolu la kafoo hijack ali bulu le. Ali mumuneemaa le, ali be deeriŋ. Bari ntolu te tu la deeriŋ de. Niŋ ɲiŋ diyaamoolu naata, haa, niŋ i ko Ousainou Darboe, hee, ali i lamoyi baŋ. Muna Ousainou Darboe dammaa, Ousainou Darboe dammaa, ate le bataata patiyo ye, ate le faata patiyo ye, ate le toorata patiyo ye. Woto ɲanta faa la, ntolu fanaŋ ɲanta a la ɲiiɲaa juloo joo la le. Bari i ka mennu kumakaŋolu moyi, mennu ye a loŋ ko i maŋ sila Ala la, i maŋ sila kiilaa la. Haa, ɲiŋ paa bii ɲanta kaaɲaŋ na le silaŋ. Ali ye muŋ ne ke a ye fo a ɲanta kaaɲaŋ na? A ye a la doofeŋo meŋ taa, a ye a doo, fo a faata, fo a taata prisinoo kono. Wo doofeŋo maŋ naa wo le sika a ye a dii Adama Barrow la. Adama Barrow, fo atelu ye a miira Adama la barakoo, wo le ye ɲiŋ palaasoo siyaa. N ko Ousainou Darboe la barakoo, Adama Barrow faŋo le ye loota ka wo fo. Ousainou Darboe la barakoo, wo le ye ate sindi ɲiŋ palaasoo to. Saayiŋ wo meŋ ye a loŋ ko a la barakoo dammaa, wo le ye ite sindi ɲiŋ palaasoo to. Sako wo meŋ ye a loŋ ko meŋ faata wo bataata, wo maŋ feŋ soto ɲiŋ kuwo to, ali ko moolu ye wo kuwo tu jee. Niŋ ali pareeta moolu ye la audio bula, ali ko ali be saakulee tindi la. N ko atolu ye a meŋ bi jee, nimisoo meŋ be atolu la. Atolu ye Adama Barrow sindi, bii moolu maŋ tara Adama Barrow bala. Mennu ye a loŋ ko i maŋ atolu ke palaasi to, atolu wo NPP diŋolu, i maŋ atolu ke palaasi to. Ali kono kiliŋ ti jee meŋ ye a loŋ ko niŋ tooroo be ali faa la. N ko ŋa a miira Adama Barrow fanaŋ ka meŋ diyaamu teŋ, a be wo le ke kaŋ ali la. Kafoolu mennu ye a loŋ ko i ko doolu ate kalindi la jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, bii wolu le ye i faŋ sorondi Adama Barrow la. Moolu mennu ye a loŋ ko i ye Adama Barrow baaneŋ, i ye a tinna fo a borita ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, bii Adama ye i miniŋ wolu le la. N be wo fo la, a ka i miniŋ kuu doolu le la fanaŋ, mennu ye a loŋ ko hani wolu nene maŋ tara ali la patiyo kono, a be i bee barakandi kaŋ. Atolu be siiriŋ, niŋ moolu be diyaamu la, niŋ ali ye ali la maalu je, UDP le mu, UDP. Ntolu la keloo moo te wo ke la ntolu, ntolu la keloo moo te wo ke la ntolu ye de, ntolu faŋolu be ntaalu ke la, anduŋ ntolu taa mu meŋ ti, n be wo bondi la le. Inshallahu, niŋ Ala subhanahu wa taala. Anduŋ Ala le be loo la n ye, baawo n be tooɲaa le faasaa kaŋ. Adama Barrow. Atolu NPP diŋolu mennu ye a loŋ ko ali ka ɲiŋ audio la, a mana kaari loo la diyaamoo, i ye a moyi le, UDP-nkoolu teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Masiiboo meŋ be atolu la patiyo kono, wo te dulaa to. Niŋ tooroo meŋ be laariŋ atolu NPP diŋolu kaŋ, wo maŋ tara laariŋ moo kaŋ. Haa, Barrow ye ali bee nimisandi. Mennu ye a loŋ ko ali bulata moolu la jee, ali bulata moolu la alifaa la, bii a fele ali kiliŋ ti jee meŋ ye palaasoo mara. Waati wo waati a be ali niyo kono, n ko kunuŋ Friday fanaŋ, a ye niyo koyaa laa ali kaŋ. Ismaila Ceesay wolu siifaalu mennu ye a loŋ ko hani kutubuŋo te wolu buloo kono, a ye wolu bee ke minister ti. Atolu le, atolu mennu faata, ali ye buloolu kosi, ali ye moolu neŋ, ali ye moolu baaneŋ, i ye ali ke muŋ palaasi le to? Tus wanaa dara, mennu ye a loŋ ko i niŋ a ye kata kuwo ke, a taata wolu bee fayi dosipinoo kono, diaspora, a ye wolu tindi wo to, niŋ i ye a moyi wolu be nakilaa la. Saayiŋ mennu be a domo kaŋ, i be enjoy mennu la, wolu maŋ bataa ɲiŋ patiyo. Saayiŋ ntolu UDP, ntolu te ko ntolu te soŋ na wo la. Adama ye ntolu ɲaa yelendi le de, jamfaa jaŋ, hani, a te work noo la. Haa, atolu maŋ kuu je foloo. Haa, a te sumayaa la, diyaamoo be ke la le, meŋ be ke la a ye ke. Haa, bari UDP, kaŋ kiliŋ, baa kiliŋ, faa kiliŋ, kafu te wuluu la noo UDP. Anduŋ na kafoo ɲaatonkayaa, wo mu Ousainou Darboe le ti, anduŋ na wo kafoo Ousainou be marariŋ meŋ na, n te a dii la noo moo la. As far as Ousainou be baluuriŋ, anduŋ n be duwaa la a ye siimaayaa la aniŋ jaata kendeyaa aniŋ harijee firiŋo. Amadou Sanneh wo le bi jee. Woto muŋ ne be keeriŋ? Moo morondiŋ fintita ɲiŋ kafoo, moo morondiŋ fintita ɲiŋ. N be a loŋ na niŋ atolu le barakata moolu ti, n be wo loŋ na le. Gambia. Gambiyankoo, ndeysaan. Sako ntolu mantoo labaŋo moolu. Ali ŋa wasa. Ali ŋa wasa, ali ka kala a fo ko ali be moolu la ɲiiɲaa ke la i ye zéro. Ali ka kala a fo ali be moolu la ɲiiɲaa ke la i ye zéro. Yalla. A diyaamoo siyaata, ŋa doolu faŋo je, i ye wolu samana hani mennu maŋ karaŋ. I ye wolu bee katandi, bari i ye a loŋ ko wolu le be yoo la, baawo wolu le ye APRC, i baamaalu ka ke APRC ye kareera jindibali yelemandilaalu ti. Bii wolu le be nakiriŋ. Bii atolu le be moolu kumoolu, hani i ye feŋ soto doroŋ i ko ali taa ɲiŋ kulli kaariŋ. Ali be ali la kodoo le kasaara la, ali be moolu la kodoo le kasaara la, because biriŋ ali maŋ naa, ali bi jaŋ niŋ ali la kuwolu, ntolu nene maŋ a je atolu ka UDP kafoo maakoyi. Ntolu le ŋa ali maakoyi, ntolu le ŋa ali ke, ntolu le ŋa a tinna ali barakata. Bari niŋ ali lafita ŋa m buloo baŋ ali konto, ali daa be bankoo bii la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, inshallah, niŋ Ala sonta. Ali baraka baake, ali niŋ ali baadiŋ Binta Darboe, die hard of UDP. Kumoo maŋ diyaa, niŋ ŋa a tara m maŋ a fo kuu, ali si yamfa n ye. Auzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. A be wo le ɲaama de. Niŋ i ye tooɲaa fo de, i si naa doo, muŋ na kaari wo mu kawuyee le ti. Muŋ na tooɲaa moo wo si ke kawuyee ti? Yalla. Wala na biriŋo wolu doolu moyi, n ko i ye atolu wo kaŋ, i ye a miira moo be atolu danku la le, n ko i ye moo te atolu danku la. Ɲaakaasoo doroŋ ne mu. Gambia. A be wo le ɲaama de. Ɲiŋ kafoo moolu, fo n se wuli kamma le mu. Fitoo ye wuree kaŋ. Pa Ousainou saayiŋ, waaɲaaroo, Daraboo meŋ ka i kaka, ate biti la i kaŋ jaŋ de. Ate biti la i kaŋ jaŋ. Because ɲinnu lafita nimisoo le duŋ na moolu la. Anduŋ ɲinnu te nimisi dundi noo la moo la. Haa, i ye Sabally ke wo le ɲaama, i ye a ke wo le ɲaama. Nte ŋa meŋ muɲa noo, Sabally maŋ naa muɲa noo. Rugi Malick Lowe ye meŋ muɲa noo, Sabally maŋ naa muɲa noo, because ntelu wo meeta a kono le. Nte Binta Dabo biriŋ jaŋ fo diaspora. I ka n na kumoo fo moo bee le ye, ɲiŋ kafoo moolu. N te a fo la moo bee de. I be n tiɲaa la, a be teŋ ne, a kulubaliyaata le, a ka kumoolu le fo moo ye, a ka kumoolu fenke le, niŋ meŋ maŋ tooɲaa fo doroŋ, i niŋ Ala be kuyaa la le. Nte lafita le n niŋ Ala subhanahu wa taala ye diyaa. Haa, nte te ke la noo haasidi ti, nte te ke la noo bunaafayi ti, nte te ke la noo tiɲaarilaa ti fanaŋ, anduŋ n te bula la tiɲaari kafoo kono. Haa, i ye keloo meŋ londi nte Binta Dabo kaŋ. Niŋ nte maŋ ke moo strong diŋo ti, ɲiŋ tiimoo meŋ moolu maŋ i too diyaa. Niŋ nte maŋ ke moo strong diŋo ti, ŋa jiyo ke n kuŋo kono. Billahi, i se nimisoo dundi nte faŋo la. Because keloo meŋ niŋ diyaamu meseŋo meŋ i ye a laa nte faŋo kaŋ, a semboo warata. Niŋ i maarii maŋ jusoo soto noo, i ye stand firm noo, i te a stand na noo, fo i si taa kuu ke le, saama wo UDP diŋ kiliŋolu mennu ye a loŋ ko mennu maŋ kuwolu understand, i ye naa wuri i be bula la i la, kaari maŋ ke foroo ti, kaari maŋ ke, n ko le be Sabally la kuwo to. Bari nte ka a fo moolu ye ne, Sabally ye dookuwo ke UDP le. Anduŋ Sabally ye dookuwo meŋ ke UDP, wallahi ɲinnu te wo dookuwo ke la ali ye UDP. Woto atolu wo UDP diŋolu, janniŋ ɲiŋ moolu miŋ naŋ kasaara la, ka n na patiyo sika ka a dii luntanna moolu la. Luntanna moolu mennu ye a loŋ ko doolu be bii be siiriŋ diaspora kunuŋ suutoo, comme ça ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. Doolu wolu bota doyi le, wolu naata naŋ, wolu ko UDP TV and media ye i faŋ ke a dookuulaa ti. A ye a tara wolu bee be ɲiŋ sansaŋ kono le. Ŋa ali bee loŋ ne. Diyaamu waatoo dasata domandiŋ. Niŋ a waatoo siita, meŋ bee be keeriŋ, m be a bee le wuyaa la ali ye naŋ. Moolu mennu maŋ kuwolu fahaamu, ŋa kuwolu bondi wolu fanaŋ ye ɲoo to. UDP diŋolu, atolu mennu be bankoo kaŋ jaŋ biriŋ santo saatewolu to ka naa dulaalu to. Ɲiŋ moolu be kafu lookuwo meŋ to. Ali n kana soŋ ŋa bula i la kafu lookuwolu to. Ɲinnu lafita UDP jamfaa la le, Adama Barrow ye meŋ ke n na, ɲinnu bi naa kuu ke la n na meŋ be tambi la Barrow la. N ka Barrow meŋ fo teŋ. Ali ali koo dii ɲiŋ kafoo la. I naata kumoo morondi, i ye i tuloo ɲimirindi. Ntolu te dindiŋ fondinkee samba noo la naŋ. Ntolu wo fondinkeelu, ntolu le ŋa n doo ye. Ŋa n na naafuloolu dundi i kuŋolu to. Bii niŋ i ye a tara fondinkee wo fondinkee, ite ye motoolu saŋ noo kaari fulaani wo le. Muŋ na UDP la biroolu bi jaŋ ne, UDP la haajoolu bi jaŋ ne? Niŋ diasporankoolu ye kodoolu mennu dajale, ali be depending na wo kodoolu le kaŋ. Ali be depending wo kodoolu le kaŋ, wo organize fonkoolu, n na kodoolu a bee ka bondi wolu le to. Hani meŋ ɲanta taa la Basse jaŋ, i ɲanta taa la Serekunda jaŋ, i ko ŋa miliyoŋ 1 dii i la. Wo le be i sii la. Saayiŋ niŋ ali ka motoolu saŋ, ali ka diyaa, atolu be ali faŋ dama, mennu ye a loŋ ko i be ali la inner circle-olu kono. Wolu le be ali sembentuyaa kaŋ, i be moolu tuloolu ɲimirindi la kaŋ, meŋ maŋ ke tooɲaa ti, ali ye motoolu saŋ, ali ye wo dii. UDP la dookuwolu bi jee, ali ye baŋ. Rugi Malick Lowe ka mennu joo biiloolu, ka taa dulaalu to ka miliyonoolu dundi moolu kaŋ, atolu maŋ tara wo la. Fo UDP la kodoo, diaspora la kodoo. Ɲiŋ diaspora, ɲiŋ 2021 election, ɲiŋ moolu le ye ntolu tiɲaa. Diaspora ye miliyoŋ jelu le dundi jaŋ? Ɲiŋ moolu le ye a miliyonoo bee kasaara. I doolu niŋ ɲiŋ jeegoolu be buntaŋ na ɲiŋ wuloolu kono. Fo n si tooɲaa fo ɲoo ye de. Niŋ n maŋ tooɲaa fo ɲoo ye, n be kuu doo le fo la ɲoo ye. Bari ɲiŋ Pa Ousainou Darboe, moo morondiŋ, i maŋ i hakiloo tu, ali ko ali be ke la Ousainou ye tenteŋ ne ti. Atolu ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko ŋa ali tomboŋ Maksisas niŋ Sila daalu la. N naata n na ɲiŋ palaasi baa katawo sika ŋa a dii ali la. Atolu le ko ali be coup d'État form la ntolu la patiyo kono. Coup d'État te form la noo UDP. UDP bee ka i je ɲoo la once le. Niŋ diyaamoo maŋ ke, moolu buka i je ɲoo la de. Bari niŋ diyaamoo siita, niŋ diyaamuta, m bee ka n je ɲoo la. Ntolu la ɲiŋ patiyo bataata sanji 27 fo seyi. UDP be looriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, m be toorariŋ, m be bataariŋ. Ŋa moolu sama naŋ ŋa i barakandi, ŋa mansayaa sika ŋa a dii i la. Wolu bee keta n janfaalaa ti. Saayiŋ tukuŋ fanaŋ, n faŋo la kaabiiloo kono, Keebaa be baluuriŋ, i ko i be n na Keebaa coup d'État la. Hani a maŋ ke wo faŋo dammaa ti, i ko i be UDP coup d'État la. Itolu le te, ali te ali la kafoo loo doroŋ, ali ye a jiibi. Muŋ na ali lafita pour ka ali baraka UDP? N ko ali ye a loŋ ko barakoo niŋ duwaa niŋ ɲaatotaa le be UDP buloo kono. Anduŋ barakoo le be UDP patiyo kono. Moo wo moo naata doroŋ ka i barakandi. Bari silaŋ ntolu wo UDP diŋolu, ntolu wo supporter-olu mennu faata, ntolu la ɲaa ɲanta yele la. N maŋ balaŋ de, i la sunkutu njaayolu niŋ i la fenke njaayolu mennu ye a loŋ ko niŋ i diyaamuta i ka i faasaa naŋ. I ye a loŋ nte Binta Darboe, moo buka tara n sudi nte la. Nte maŋ tara depending moo kaŋ. Nte wo fo n na sweetheart de, my darling, my sweetheart, n na husband. Wo le ka a dii nte la. Haa, hani n faa Ousainou Darboe, a buka feŋ dii nte la de. Nte la husband, my sweetheart, my darling, na one heart, wo le ka a dii nte la. So wo le n kumaɲaa be beteyaa la le. Haa, nte kumaɲaa be beteyaa la, nte maŋ tara kafu kono de, kabudi kabudi kafu kono de, nte be looriŋ UDP la luubaa le to. Aduŋ m be loo la le, m be faasaaroo ke la Lawyer Darboe ye ne up to the last dot. Haa, niŋ wo kuyaata meŋ ye. Haa, dookuwo lemu de. Haa, n faa Ousainou, n niŋ ɲinnu bula ɲoo la. N faa Ousainou, n kana jee finti naŋ, i ka ɲinnu tentu, i ka ɲinnu jayi de. I ye a loŋ niŋ ŋa kuwo kurundiŋ fo ɲinnu ye, n faa Ousainou, bari ka n faa Ousainou fo ko i ye a loŋ ne meŋ ne be keeriŋ. N kana jee finti naŋ de. N niŋ ɲinnu tu ɲoo la. Ŋa moolu mennu ye a loŋ ko i ye i tuloolu ɲimirindi. Ŋa kotonde buunaata, ŋa i la kumakaŋolu lokoti i tuloo to. Meŋ ye UDP nafaa, m bee ŋa loo wo kaŋ. Ali be meŋ to, a te work noo la jaŋ. Ali ye moolu sesindi le, ali ye moolu sesindi le. I ye a loŋ nte wo, nte Rugi Malick Lowe ye meŋ fo ali ye, wo le be nte bulu ko. Nte la dookuu feŋo, nte te wo tu la moo bulu, meŋ maŋ bataa nte ye. Ɲiŋ patiyo ye, nte ye n na dookuu feŋo fili. Ali ye kamfandiroo siifaa bee laa n kaŋ, ali ye tookuyaa bee laa n kaŋ. Ŋa a muɲoo taa, ŋa a sabaroo taa, bii a be ɲaadii le? I maŋ a je ali la kulloolu be waaɲaariŋ, joŋo niŋ i muɲata i sabarita, Ala subhanahu wa taala le ka keloo ke i ye. I maŋ a je ali bee be waaɲaariŋ kaŋ kiliŋ kiliŋ. Atolu meŋ be diaspora. Atolu meŋ be diaspora. Atolu meŋ be ɲiŋ kafoo kono. Atolu meŋ be diaspora, ali be ɲiŋ kafoo lead kaŋ. A te work noo la. Anduŋ Ala subhanahu wa taala. Auzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahman rahim. I ye a loŋ, fo n se tooɲaa le fo ɲoo ye doroŋ, UDP-nkoolu. I ye a loŋ tooɲaa fo maŋ diyaa, ndeysaan. Bari ɲinnu be meŋ kuwo to, anduŋ niŋ i ye a je Radi buŋolu fanaŋ be a fo la kaari Fura niŋ a la tiimoo moolu lemu. Wallahi, moolu bee ɲaa be korosiroo la le. Meŋ be keeriŋ, ali UDP, m be ɲininkaaroo ke la ali ye. Biriŋ 96, fo ka naa tuku, biriŋ ɲinnu maŋ naa ɲiŋ kafoo kono. Ali nene ɲiŋ coocoo siifaa je le baŋ? Ali nene ɲiŋ diyaamu siifaa je ɲiŋ patiyo kono baŋ? Ɲiŋ patiyo waŋ kaŋ kiliŋ, baa kiliŋ, faa kiliŋ, bee be dendiŋ wo le la. Bari wo le ye a tinna ka moo je palaasi to, i ye a sika naŋ, i ye naa sika, i ye a dii moolu la, i ye naa muru koteke, moo tooroo doroŋ. Wo le ye a tinna nte wo ko nte la karte fayilaa meŋ, nte ka karte fayi a ye. Ŋa a barakandi n na karte kesoo la. Nte te wo jiibee la, m be buuɲaa meŋ dii la i la, buuɲaa emre, bari ite le be nte buuɲaa la. I ye nte respect. Bari ka a fo ko nte be ke la ite ye karte fayi la, nte ye naa muru koteke, nte ke ite ye buu domolaa ti. Nte te wo ke la. Tooɲaa niŋ a naata ɲaa wo ɲaama, m be a saata la wo le ɲaama. Hani n faamaa, Faa Ousainou Darboe, a ye wo loŋ nte to. Haa, tooɲaa niŋ a naata, m be a fo la noo ɲaameŋ, m be a saata la noo wo le ɲaama. A ɲanta fo la ɲaameŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Bari ali ali la kuwolu kaaɲaŋ. Ali ali la kuwolu kaaɲaŋ. Ali be meŋ bee to, a bee be daariŋ UDP diŋolu buloo kono le. Ali ye moolu batandi, ali ye moolu toora. Ali ye moolu batandi, ali ye moolu toora. Rugi Malick Lowe, niŋ i ye a je a fintita a ye ɲiŋ diyaamoo fo, comme ça Abdourahmane ka a fo ɲaameŋ, ali ye a batandi le, ali ye a toorandi. Mamadou Sabally, niŋ i ye a je a taata, a ɲiŋ moolu le ye Mamadou Sabally batandi, Mamadou Sabally toora. Wala biriŋ Mamadou Sabally taata, i ye a loŋ nte moo ye meŋ ke, n ka wo le fo. Mamadou Sabally, ɲiŋ moolu le be bulariŋ Mamadou Sabally noo kaŋ. Feŋ wo feŋ nte ye a loŋ, wo be loyal Ousainou Darboe le ye. Billahi, ɲiŋ moolu ye i bee kelendi. Bari n faa Ousainou maŋ wo moolu understand noo, a maŋ moolu understand noo. A ye a tara ɲinnu be feere jawolu le dadaa kaŋ ate faŋo kamma. Mamadou Sabally la taa, a maŋ fo ɲinnu ko de. N ko, niŋ ŋa a fo ali ye, a si ali jaakali, ntolu le bi jaŋ. Die hard, m be sunkaroo le kono, billahi wallahi tallahi. Nte ka laa a la moo la. Ɲinnu le Mamadou Sabally gunduŋ hatal. I loota a niijuloo kaŋ. A maŋ i niijii noo i buloo kono. Fo Sabally taata. Anduŋ Sabally ye dookuwo meŋ ke UDP, Sabally ye katakuwo meŋ soto UDP, Sabally ɲinnu te wo ke noo la UDP. Baawo m bee ŋa a loŋ ne jeeki paaci. N ka jeeki paaci paajoolu. Wala na niŋ i diyaamuta i la kuwo la de, jeegundiŋolu ye wuli. Haa, i ye a loŋ ntelu, nte maŋ tara kampu to. Nte UDP la luubaa to, nte be wo le to de. Wala na tooɲaa naata ɲaa wo ɲaama rek, m be a saata la wo le ɲaama. Auzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahman rahim. Assalamu alaikum, m baadiŋ UDP-nkoolu. Assalamu alaikum, Binta Dabo, die hard of UDP. Sambu Kaaɲi, i niŋ baara. Sambu Kaaɲi, n ka taa UDP Congress le to, ŋa naa tombondiroo ke. Yoo, bari, fo n se luwo le saata ɲoo ye. I ye a loŋ, i ye meŋ fintindi Kunuŋ m buka a fo noo n ka taa Congress le to. Bii muŋ ne ye a tinna ali be a fo la ko Congress? I ye a loŋ ɲiŋ tooɲaa fo, moo te moo balandi noo la a la de. Fo n se tooɲaa le fo ɲoo ye, ŋa naa taa. Hee, katu de, m maŋ i horomantaŋyaa, nte Nana buka moo horomantaŋyaa. Bari meŋ mu tooɲaa ti, m be wo le fo la. M be wo le fo la. Kunuŋ muŋ ne ye a tinna, kunuŋ a buka fo m bi taa la Congress le de, wo buka saata de. Meŋ be keeriŋ wo le te ke la noo, ɲiŋ patiyo te ke la noo luntaŋ barakandi dulaa ti. Niŋ ŋa luntaŋ wo luntaŋ taa, niŋ ŋa a barakandi, wolu ye naa naŋ i ye buwoo niŋ potoo taa, i ye a moosi n kuŋo la, i ye n fili jee i ye taa. A te ke noo la. Adama Barrow ye ntolu ɲaa yelendi le. UDP diŋolu lafita ali ye karaŋ. I ka ɲiŋ dundi feŋo ferendi n to, Ousainou Darboe keebaayaata le, ɲanta faliŋ na le silaŋ. Wo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a mu kuu hasayaariŋo ti. Ali n kana soŋ le, i lafita n na patiyo le hijack la n buloo kono koteke. Ŋa naa n na patiyo sika, ŋa naa i sindi, ŋa i londi Ousainou na palaasoo to. Niŋ i pareeta doroŋ i ye n bee jamfaa. Ali maŋ a je i ka i sansaŋ moolu mennu la, moolu mennu ye a loŋ ko wolu maŋ UDP faŋo, i nene maŋ tara jee. Anduŋ hani bii i te i la karte kesoo sika la niŋ i si a dii UDP la. Niŋ i taata i ka a fo haa, niŋ ali ye kaariyoo samba naŋ nte be tara jaŋ bee, ali wo jiibee UDP diŋolu la. Suntu, suntu 1996 UDP. Ali ŋa loo, ŋa n buloo loo, ŋa n siŋo loo, luntaŋ te ntolu la kafoo hijack noo la n buloo kono jaŋ. Sako ka n na alifaa taa ka a fo i be wo dooyandi la moolu buloolu kono jaŋ. A te ke noo la. Niŋ moolu be a fo la doroŋ, a ko haa, ali kana moolu bayi, ali kana luntaŋ bayi. UDP nene buka luntaŋ bayi, ŋa luntaŋolu bee horoma le, ŋa i buuɲaa. Bari luntaŋ fanaŋ te buwoo moosi la n kuŋo to saayiŋ a be daameŋ. Fo n se finti ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ wo tooɲaa fota doroŋ ali ko wo kana saata, wo le be saata la. Ali a jiibee de, m be ali danda la, ali maŋ soŋ danku la. Barrow ye ɲiŋ ne ke jaŋ biriŋ 2017, Barrow ye a la jamfaa start. Binta Dabo loota ɲiŋ platformoo kaŋ, a diyaamuta le, ali maŋ soŋ Binta Dabo danku la. Fo Barrow ye suloo duŋ. Ɲiŋ doo fanaŋ, m be kuma la ali ye, ali maŋ soŋ tara ka moolu danku. Soji doolu fanaŋ fele i be suloo duŋ kaŋ. Bari ɲiŋ la suloo, wolu la ruufoo m be a bee tiɲaa la. N ko i maŋ sulu soto faŋ sako i be duŋ na noo moolu kaŋ. Moolu ye itolu la feeroolu je le. Moolu be bitiŋ bitindi i ye. Haa, a te ke noo la. Atolu wo UDP supportaalu, ali diŋolu bataata le, baalu bataata, faalu bataata, ɲiŋ patiyo te ke la luntaŋ barakariŋ patiyo ti, waati wo waati ŋa naa ŋa luntaŋolu barakandi. Saayiŋ ali ko n na alifaa baa meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ faata ɲiŋ patiyo to, a la naafuloolu dundi ɲiŋ patiyo to, a kasaarata ɲiŋ patiyo la soto feŋo bee. Ali ko silaŋ ŋa wo jenkendi, ŋa n na luntaŋo meŋ sika naŋ 2018 to 19. Ŋa a barakandi, ŋa n na ɲiŋ palaasi baa sika ŋa a dii a la. Wo maŋ kaaɲaŋ. Bii niŋ i ye a je a be motoo saŋ na moolu ye, UDP la barakoo wo le ye a tinna a be motoo saŋ na moolu ye. Kunuŋ waatoo meŋ i ye a samba naŋ Max Sisas, i niŋ a ka beŋ jee. Wo time a maŋ motoo saŋ moo ye. Hey, ali UDP horoma, ali ye UDP buuɲaa. Niŋ moolu diyaamuta doroŋ, ɲiŋ moo fenkelaalu wolu ye finti naŋ. Bari silaŋ ali ye a miira a be sumayaa la ɲaameŋ, a te sumayaa la wo ɲaama de. Because moolu ye ali je le. Keebaa faŋo, ate le ka daraboo biti ali kaŋ, bari silaŋ a faŋo ye i je le de. N ko a ye a loŋ ne ko ali lafita a siŋo le kolobosindi la a koto. Ali ye moolu bee tiɲaa ye. Moo kende wo moo kende be looriŋ Pa Ousainou ye. Ali loota ali ko i ye ko Pa Ousainou ɲiŋ ne mu i jawoo ti. A tara atolu ɲoŋ Pa Ousainou jawoo, atolu le mu a jawoo ti. A ɲiŋo mu ntolu le ti. Pa Ousainou Darboe ɲiŋo mu ntolu le ti. Aniŋ moolu mennu be looriŋ ŋaniyoo baa ye, puru a ye tambi, wo puru a ye a la bataa ŋa a la ɲiiɲaa juloo joo a la. Atolu ka ali ye wolu bee taa, ali bee dendi la ɲiŋ social media kono le. Wo musaalu fee ali be wolu bee taa la le, ali ye i bee yeemandi. Atolu le be ke la top class ti, top form. Atolu le be tara la ntolu la patiyo kuku. A te ke noo la. Atolu wo UDP diŋolu mennu ye a loŋ ko atolu fanaŋ be 96 moolu le kono. I ye ali tuloolu ɲimirindi, feŋ te fo ɲiŋ duniyaa naafuloo. Ali te i wura, ali te dookuwo la. Fondinkewo ka dookuwo le ke. Fondinkewo maŋ ɲaŋ na ke la ka ke moo ye dependent. Ali a jiibee de, fo ŋa ɲinnu turoo le bondi. Ŋa i suloolu bee kuntu. Ŋa naa jiibee because UDP maŋ tara marariŋ moo kiliŋ buloo kono. Alifaalu le be ɲiŋ patiyo la. Anduŋ n na wo alifaalu ɲanta i horoma la le, ŋa i buuɲaa. Bari wo le ye a tinna ntolu fanaŋ be diyaamoo la biriŋ waati jamaa, niŋ i diyaamuta i ko i ye ko kaari le mu tiɲaarilaa ti, a ka luntaŋolu le bayi. A tara n ka meŋ fo, luntaŋo fanaŋ ye dandulaa le soto. I se luntaŋo horoma ɲaa wo ɲaa, i ye a buuɲaa, a dandi i la saalibaa to, kana tariya ka a dundi i la kabinetoo kono. Billahi, ɲiŋ fanaŋ mu ntolu la big problemoo le ti. Yalla. Duniyaa. Nte wo maŋ haaɲi duniyaa monto labaŋo moolu la saayiŋ de. Jamfaa. Inna lillahi. Hadamadiŋolu le ka jamfaa ke. Hadamadiŋolu buka i miira kunuŋ na. Bari niŋ i ye jamfaa ke doroŋ, i la jamfaa labandulaa bee ka naa labaŋ i kuntiimoo le kaŋ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Abdurahman la diyaamu, m be wo le lamoyi kaŋ. Lamini Anta Jaaju, ite le ye a samba naŋ jaŋ, a baraka baake, ali ŋa loo de. Ali ŋa loo. Nte lafita yaamaroo meŋ dii la UDP nkoolu la, fo UDP patiyo, a ɲanta ke la luntaŋ kaabiiloolu ti. Luntaŋ wo luntaŋ naata ntolu la kafoo kono, wolu ye i faŋ barakandi n na kafoo la. Niŋ i pareeta i ye taa. What about pati diŋolu mennu ye a loŋ ko i faata, i ye i la naafuloolu niŋ i la kuwolu dundi UDP kono, i ye kasaaroolu soto UDP kono, i ye buuteeroolu soto UDP kono, i ye baramoolu soto UDP kono? Hani bii doolu be baluuriŋ, i niŋ i la barama daa, i niŋ i la dimoolu be siiriŋ. Fo wolu maŋ ɲaŋ na puru ka nafaa soto UDP? UDP nkoolu, n na ɲiŋ audio, ali i lamoyi a la baake de, moo kana i lamoyi a la niŋ jusoo la de. Ali bee ye i lamoyi n na ɲiŋ audio la aniŋ hakkiloo la. Because nte naŋ maŋ UDP diŋo je miŋ ye a loŋ ko a bataata ɲiŋ patiyo ye, a faata ɲiŋ patiyo ye. I be wolu konti la i bulu kondiŋolu la. Moo wo moo dindiŋ naata ɲiŋ patiyo to, ŋa a barakandi, moo wo moo dindiŋ naata ɲiŋ patiyo to, ŋa a barakandi. Silaŋ wo le ɲanta baŋ na. Ali ye luntaŋolu taa, n be a fo la le. Ali ye luntaŋolu taa, ali ye i sika, ali ye i sika. Fo saayiŋ luntaŋolu faŋo ka buwoo niŋ potoo taa, i ka a moosa ali kuŋolu la. I ka a fo ali ye ko kaari, niŋ i be diyaamu la, i ko kaari mu tiɲaarilaa le ti. Ali ye UDP ke luntaŋ sansaŋo ti. Ali ye UDP ke luntaŋ barakadulaa ti. Because moo wo moo dindiŋ naata, hani ɲiŋ President Barrow, a naata UDP saŋo meŋ na, that was 2012. Biriŋ a naata, ali ye ali la ɲiŋ palaasi kummaa baa sika, ali ye a dii UDP, ali ye a dii Adama Barrow. Bii Adama Barrow fele, a ye nimisoo dundi ali la. Bii a fele, moo mennu ye a loŋ ko i maŋ naa ali la patiyo to, ŋa wolu je n na patiyo kono 2018 to 19 ne, i naata n na patiyo to. Moo doolu le ye i sika ɲanaŋ, bii i ka motoolu saŋ mennu ye, wolu le ye i sika naŋ, i ye naa, i naata i dii ntolu la. Ka i waafi n ye ŋa kumoolu fo, kumoolu mennu ye a loŋ ko n be a fo la i baalu bataata ɲiŋ patiyo to, i baalu ye i la naafuloolu dundi, i ye wo dundi moo bee tuloo to. Haa, silaŋ ŋa naa n na ɲiŋ palaasi baa katawo sika ŋa a dii i maarii la. I bi jee, i bi jee, haa? Ite maarii be wo palaasoo to, wo maŋ i doyi silaŋ? I ko ɲiŋ Alhaji Ousainou Numukunda Darboe la palaasoo, ali be wo le fanaŋ taa la, ali be wo le buusu kuwo to Ousainou Darboe to, puru ali ye Ousainou Darboe jindi, ali ye wo fanaŋ samba naŋ. UDP supporter, biriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ fo diaspora bankoo kaŋ, ali m bee ŋa n tee siti, wo te soto noo la silaŋ, luuriŋolu fanaŋ ɲanta baraka la ɲiŋ patiyo kono le. Wo le ye a tinna n ko Lawyer Ousainou Numukunda Darboe niŋ meŋ maŋ a la ɲiiɲaa joo noo, Ala be i buusi la yeŋ ne. Alhaji be ka i faŋ soroŋ mennu faŋo dammaa la. Ite be moolu samba la naŋ, pati diŋolu mennu ye buloo kosi i ye, mennu faata i ye, biriŋ i be i samba naŋ, wolu le ye i waafi moolu ye. I ye wolu bee firikasindi i bala le fo i seneyaata. I maŋ position dii doolu la biriŋ i siita. I ye doo positionoo dii doolu la, i ye wolu muta, i ye wolu bayi. I ye a loŋ ko wolu te bula la noo i la saakuloo kono. I ye i faŋ sansaŋ, i ye saakulu doo dadaa mennu ye a loŋ ko they come from different party. Wolu maŋ tara UDP, wolu maŋ UDP looɲaa faŋo loŋ. Bii ko i ka i faŋ sansaŋ wolu la, i be motoolu saŋ na, i be a dii la doolu la. I be moolu samba la naŋ, wolu be moolu lamoyi, a te ke noo la jaŋ. Fo n se tooɲaa fo ɲoo ye, ŋa naa taa. N be tooɲaa le fo la ɲoo ye de, ŋa naa taa. Silaŋ UDP nkoolu. UDP, ali wuli. UDP, ali wuli de. Niŋ n be ɲiŋ diyaamoo fo la, i ye naa moolu mobilize, i be a fo la ko kaari mu tiɲaarilaa ti, i lafita n dammaalu le tiɲaa la. Silaŋ alitolu wo duuriŋolu, ali ŋa loo baŋ ŋa n tewo siti. UDP te ke noo la luntaŋ kafu ti ka luntaŋolu barakandi. Duuriŋolu mennu faata, ntolu te jari la feŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo te ke noo la. Adama Barrow mu luntaŋo le ti, a naata ŋa a barakandi, a ye n jamfaa, ŋa luntaŋ jamaa le barakandi jaŋ, ŋa doolu fele i niŋ n na siiraŋolu taata. I niŋ n na siiraŋolu taata. Nimisoo, fo nimisoo de. Silaŋ UDP nkoolu, ali te ali ɲaa yele la. Siisiyo be boo kaŋ, janniŋ dimbaa be mala la, ali te tooɲaa fo la ɲoo ye baŋ? Ali ko hani moolu kana wo tooɲaa fo. A te sumayaa la saayiŋ de. Fo n se tooɲaa fo le, ŋa naa finti luubaa to. Haa.